aldeia número 2. Atu halo, atu komunika ho be ha'u-nia povu sira atu hadi'a moris povu nian i atu ajuda sira iha saida nia iha tempu sá de'it sira presiza, ha'u prontu ha'u servisu. Planu ba futuru ne'e povu koopera, ne'e CPLD mesak labele halo batik, planu untuk komunidade. CPLD halo hadi'a aldeia ida-ne'e, ne'ebé hotu-hotu tenke kontribuisaun. Buat hotu-hotu tenke koletivu. Dehan tenke koletivu para hadi'a. Dehan saida maka povu kona ne'e la'ós kama ne'e para, prontu para suku. Untuk komunidade, ne'e hanesan ponte ida ba husi aldeia ba suku. Terus melemos informasaun husi suku. Eleitu ona maibé ne'e la'ós atu xefe, maibé ne'e atan atu serví. Serví ema hotu. La'ós ba, hanesan dehan Indonézia karik la'ós dirayat, maibé merayat. Ida-ne'e mak planu ba oin, programa saida maka husi suku mai aldeia, aldeia 26, suku aldeia nia, be bitin nia laran ne'e. Saida maka aldeia seluk hetan, ida-ne'e aldeia maski ki'ik maibé untuk ida-ne'e. Programa ida-ne'e maka sei tarik, programa husi suku mai aldeia, sei hamutuk husi aspirasaun ba povu, populasaun aldeia Ailumitu nian sei hato'o ba suku. Ne'e lalais. Buat ne'ebé ke emerjénsia tenke atende emerjénsia, situasaun ne'ebé normál tenke mínimos la hotu. Ida-ne'e maka bisa hadi'a estrada, tanba ami-nia komunidade ne'e beko ne'e maka ada estrada. Terus komunidade ne'ebé ke balun tinan to'o ona defisiente hela maibé seidauk hetan dinamika. Hanesan ohin ami-nia intervensaun iha primeiru, ba dehan kedas. Primeiru maka ba juventude. Hanesan maka agora ema estranjeiru ka kompañia sira ne'ebé loke aldeia ne'e, oinsá para karik presiza, ne'e juventude tenke tama. Problema sira-ne'e mosu tanba juventude la iha servisu. Ne'e mak programa dahuluk. Depois maka ohin mak dehan kona sira ne'ebé ke aldeia ne'e, seidauk hetan sira-nia direitu, mas difikuldade saida mak dokumentu ruma, dokumentu para sira-nia direitu hetan, sira-ne'e presiza liu. Obrigadu, Pak. Obrigadu.